Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatın temsilcisi Komrattan, bu Afanasiy Födoroviç Kıvırcık. Zaman hayır olsun sizä, Afanasiy Födoroviç, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olunuz siz dä, ani verdiniz bana возможность büün sölemää birkaç laf bizim saygılı yaşannara, Gagauziyanın gençlerä dä, yaşlı adamnara da, hepsinä. Bän dua ederim Allaha, ani te etiştim bu yaşlara da taa var nicä olmaa insan arasında. Zerä işlemää, yapmaa olsun трудовой стаж где-то 55, 57 yıl bu insan arasında. Da sora dönmää başka türlü, oturmaa evdä, bu yok nicä. Ama evdä dä bendä var iş pek çok. 12, 14 saat te yaz vakıdı, aydınnık açan bän aylak duramêêrım. Bunnar için biz lafedecez birazcık taa soracım. Siz hepsicini etiştireceniz sıralamaa hem dä annatmaa. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada, kalın bizimnän. Afanasiy Födoroviç, bileriz, ani insannar, angılarına 50 yaştan taa zeedä, söleerlär, ani bu altın zaman. Ya da var ölä insannar da söleer, ani 50 yaşında sade yaşamak çekeder. Ne söleyeceniz siz bu üzerä? Osa annamaa deyni sizin yaşlarınızı lääzım olmaa sizin erinizdä. Bu bir taraftan dooru, naşey siz sölediniz. Zerä açan taa gençtik, taa genç insannar, var başka soruşlar, başka problemalar. Da pek düşünmeersin kendi vakıdın içi. Ama açan te etişer, dooru sölediniz, ani 50 yaşından sora bu başka türlü bakêrsın dolaya, herbir dolaya da. Başka türlü осознавать edersin, ani ne soy sän yaşadın, naşey sän yaptın, yaptın mı dooruluk, düşündün mü, ani olmaz, olsun insana taa islää. Bän deerim, ani bana pek uydu, ani bän bütün bu kaç yıl bän yaşadım, bän insan arasındaydım. Küçükkän taa, açan komsomoldum, pionervojatıydım şkolniklerdä, pionerlerdä. Sora işledim секретарь комитета комсомола колхоза «Россия». Bu da bizdä büük organizaţiya, 2300-ün üstünäydi komsomolets vardı Kongazda. Biz yaptık 1500, sora 1700 kişi. Da o kadar gözäl vakıtlar, o vakıtlar gittilär o zaman, bu 65-inci, 66-ncı yıllar, ani bän onnarı unudamêêrım. Ama sora da Armatada may 3 yıl, ama orada da bän hep komsomol uurundaydım Armatada. Bendä 16 bin komsomolets vardı. Da bitirdän Armatayı, bän поступать ettim на юридический факультет Кишинёвского университета. Orada da староста группы, парторг курса, зампредседателя профкома университета. То есть töbelä te постоянно, староста группы. Da yoktu vakıt düşünmää başka için. Bendä zadaçaydı üürenmää hem yapmaa te bu общественную работу, ani deyni beni ayırdılar, bana доверить ettilär. Bän başka türlü представлять etmärdim kendi Vyaţamı. Hem zordu, pek zordu. Kardaşım служить edärdi Germaniyada. kızkardaşım, hem küçüü studentka. Bän dä geldim armatadan, yoktu bir çift emenim, bir kostümum yoktu. Stipendiya da 35 rubla. Bobam işlärdi storoj, 63 rubla. Anam asta. Bobam deerdi: "Nereyi, bän sana yardım edämeyecäm. Naşı sän yapacan Kişinövda? Nicä sän?" Deerim: "Hepsi olacek gözäl." İlk sesiyayı da bän bitirdim, sdavat ettim hepsi ekzamenneri на отлично. Da uje stipendiya diil dä 35, a 55. A bobam da kabledärdi 63 zarplata. Da te ölä te 4,5 yıl hepsi te bu sesiyaları bän bitkiyädän, bän sdavat edärdim на отлично, da te bu bana yardım etti. Ama diil sade bu. Üçüncü kursta bän evlendim, duudu uşak. Bän üçüncü kurstan yaşardım yaslıda, detskiy sadiktä. Yaptım bir damdan kendimä bir komnata, sadik teritoriyasında, da orada da işlärdim, orada da yaşardım, orada da Neredä? Kişinövda. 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 Bän bitirdim universiteti bir четвёркaylan. Четвёртый kursta bän kablettim, ama o prepodavatellerlän bendä birazcık vardı problema. Da açan uje verdim bän ekzamen, gosudarstvenıy ekzamenneri, bana kendi rektor universiteta deer: "Afanasiy, пересдай этот предмет. Da olsun sendä." Deerim: "Нет, bän bu prepodavatelä, bän onu azetmeerim ondan. Bän ona gitmeyecäm на поклон." Da bana bu устраивать eder. Bän mulțumitim, ani bän üürendim islää, hem bän благодарен, bizim grupada vardı Vasiliy İvanıç Tatar, rahmetli o, Царство Небесное. Ama o büük, o 36-dan duuması onun. Ama o görmärdi hiç. Ama üürenär, bizim grupadaydı o. Ama полностью, 100% görmärdi. Ama o Kişinövu bilärdi taa islää, çim bän. Hem bulardı. O yaşardı Rışkanovkada. A bän dä yaslıda yaşardım, işlärdim, üürenärdim. Долина роз, neredä te park, физкультурный техникум, прямо yannaşık oradaydı. Da o oradan, Rışkanovkadan gelä, bän onu bir kerä, iki kerä avtobusnıy ostanovkadan geçirdim orayı, teritoriya yaslaa. Da o gelärdi, bulardı bunu kendisi. Kendisi bulardı, da bän brakardım hepsi işleri, da biz, bak, konspektirovat etiştirämärdik hepsini. A onda da yoktu sistema Braylä. Bän kendim dä okuyardım ondan, yani 4,5 yıl, 5 yıl почти bän ona okudum. Biz ikimiz hazırlandık zanatiyalara. Onda pek az literatura vardı, ani okumaa parmaklarınnan. O, da ondan bän dä üürendim, okuyardım, ama şindi uje unuttum bu onnarın o bukvalarını. Ama o kadar adam akıllı. O, bizdä grupa, ну, называться olardı русская. İki молдавская, первая, вторая, а третья da русская. Вот, ama только название было. Moldovan dilindä taa yoktu predmetlär, sade где-то на третьем курсе çekedärdi sade уже уголовное право, уголовный процесс, гражданское право, гражданский процесс çekedärdilär moldovan dilindä okumaa üüredicilär. Ama ölä biz biläydik. No, ölä sayılardı. Ama bizim grupada 16 ili 18 naţionalnost vardı. Karaçaevets, dagestanets, gruzin, Kazahstandan vardı, ukrainţı, gagauzlar, bulgar, russkiylär. Ama yarısı grupanın uşakları, nicä deerlär şindi, золотая молодёжь. Kimin bobaları pravitelstvo işlärdi, te bu strukturalarda. Da biz beş-altı student grupadan sdavat edärdik ekzamenneri herbir sesiyadan отлично. Вот. Hem biz первое место занимать edärdik по этому показателю, hem первое место da biz занимать edärdik по числу двоечников. Ama te bu dvoykaları kabledärdi te bu uşaklar, onnar istämeerdi, onnarda hepsi vardı. Onnarda hepsi vardı. Bän burada isteerim çizgilemää, ani o yıllar yoktu, söleyecez, telefonnar, internet, o zaman lääzımdı gitmää bibliotekaya, kaldırmaa çok kiyat, üürenmää, bulmaa temanı, elbetki. Çalıştınız 13 yıl prokuratura uurunda hem dä yakın 30 yıl banka sistemasının uurunda. Çok geçirdiniz, çok, nicä annattınız kendiniz dä, zordu vakıtlar, şindi birazcık taa kolay. Ama söleseniz, büünkü günnär, neylän siz yaşêêrsınız, Afanasiy Födoroviç? Büünkü günnär var, hep var interes, hep var aves durmamaa evdä. Te 10 yıldan zeedä te uje bän, Vasiliy Romanoviç, te, nicä deerim, возглавлять ederiz Совет старейшин Гагаузии. Da açan buluşêrız biz te bu insannarlan, te bu däducuklarlan, babucuklarlan, bizim akrannarlan, daje taa büüklän, unudêrsın, kaç yaşındaysın. Diil, o kadar adam bu zor vakıtta savaşêrız makar tatlı laflan. Bu çok eder. Hem bu da çok eder. Çekettim bunu sölemää, te biz, te şindi bizdä dä 22 kişi Komratskaya filial Совета старейшин. Hepsi komratskiylar. Onnar da, onnar da Monin, onun kadını, karısı, это, Mihail Vasilyeviç Kendigilä, Vasiliy Romanoviç, Sofya Konstantinovna, ama Anna Dmitrievna, bu, ani işledi rayonunda. Это paalı insan. Onu yok nicä sölemää. Sevmemää, söleyecez. Da, da. O bizä te bura, o музыковед, ne istädi. Te şindi onun iniţiativasını biz претворять edecez, nicä deerlär, в жизнь. Biz планировать ederiz oktäbr meseţtä yapmaa bir встреча, соревнование. Olacek dört komanda. Ферапонтьевская filial Совета старейшин, Kongazın, Beşalmanın hem Komratın. Hepsindä var programa. Соревнование olacek türkü çalmaa, piit annatmaa. Nu, olacek meraklı. Olacek super. Uje yaptık bir repetiţiya, te şindi yapacez taa bir. Dün, öteki gün biz Kongazdaydık, annaştık primarlan hem Beşalmada. Ani onnar da hazırlasınnar kendi komandalarını, yardım etsinnär onnara gelmää Kongaza. Biz düşüneriz yapmaa Kongazda, neredä lager, te burada Kongazın kenarında, слева, sol tarafından. Toplantının pek önemli, söleyecez, ölä bir interesli devizi, bu «Дожить до пенсии и прожить на пенсию». Deviz olacek примерно bölä. Beki taa diiştirecez, ama deviz olacek bölä. Da deerim, açan biz buluşêrız te biri-birimizlän. Biri-birimizlän, küülerä açan gideriz. Nu, Vasiliy Romanoviç hepsindän çok gezer, no o beni постоянно alêr, açan gider bir erä küüyä. Sansı görüşmedik 100 yıl. Ölä oldular te bu, yakın oldunuz biri-birinizä. Yakın olduk biz biri-birimizä. Oldunuz, nicä bir aylä. Da onnar da düşünmeerlär sade zor vakıtlar. Zor düşün, şindi olacek mı yakacak, olacek mı gaz, olacek mı ne islää. Bunun için dä söleyecez, büünkü programada bunu da açıklayacez, ama Afanasiy Födoroviç, Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatının temsilcileri çalışêrlar herzaman birliktä. Gençlär var kimdän örnek alsınnar, bu sırada sizdän dä. Ne soyêr sizä barabar çözmää türlü soruşları? Ne lääzım ilk esaba alınsın? Üşenmemää çalışmaa, ama çalışmaa bütün üreklän. Düşünmää başka insan için. Düşünmää, ani zor vakıtta lääzım yardım olsun hem te o riskovanıy insannara, ani etişmeer paralar. Angılarına en zor. Angısına hem zor. Da açan konuşêrsın te ölä insannar, kimä daje pek prost. Da lafedersin onunnan, konuşêrsın onunnan, lafedersin onunnan adamcılığın, по-простому. Görüner prям, ani onun benizi dä diişer. Zerä az şindi var, kim düşüner bu ihtärlar için. Te, ili выборы bu olacek soruş. Birazcık taa ötää dooru bunu da açıklayacez, erindeki seçimnär, ama gelecää soruşum olacek bölä. Herbir zamannarda, ne soy da durum olmasın, en zor uşaklara hem dä büük yaşta insannara. Gençlär ne soysa kendilerini bulêrlar. Ama büük yaşta insannar, nicä söleerlär, kendi yaalarınnan sızılêrlar. Afanasiy Födoroviç, sizin bakışınıza görä, ne lääzım yapılsın merkezin hem erindeki kuvetlerinnän, ki makar ki biraz ilinetmää sizin büük yaşta insannarın yaşamasını? Ne lääzım yapsınnar bizim öndercilär, söleyecez, bu uurda, sizin bakışınıza görä? Bän kim kerä ölä te düşünerim dä, açan geler te bu bizim, te bu sıralar, ani olsun ayırmak deputat разного уровня. Te bizdä, в отличие от других районов, te bizdä Народное собрание dä var. Bizdä taa çok deputat на душу населения, nicä deerlär. Вот. Ama onnara insan, çoyuna insan onnara lääzım, açan sade выборы geler. Ama te taa bir aydan uje lääzım olacek sobaları yakmaa. Te taman var bu soruşum benim. Yaklaşêr kış zamanı, söleyiniz. Hazırsınız mı suuk havaya? Neylän ısınmaa düşünersiniz? Çünkü paalar türlü mallara üüseldilär: mayalez, gaza, kömürä, şafka hem yakacaa. Te taman çekettim bu işi bän sölemää. Saa olunuz bu soruş için, zerä bu pek büük soruş. Bu pek büük problema. Te bu en büük problema. En büük problema te bu te. Te bir aydan sora uje lääzım olacek sobaları yakmaa. Ödemää, kim biler, naşey olacek gazlan. Taa kimsey bilmeer payını onun, elbetki. Diil sade payını. Olacek mı o, olacek mı gaz? Te bak, naşey yapêr bizim padişahlar Kişinövda, russkiy, Rossiyanın gazınnan. O diil lääzım onnara. O diil lääzım onnara. Düşünmeerlär, ani hem ucuz gaz oradan geler. Da düşünmeerlär, ani oradan da gelecek. Ama gelecek через Румынию, через посредников, da onnar da alaceklar iki kat, üç kat. Te onuştan biz ödeyecez 30 ley, 35, diil sade taa çok. Da biz uje iki заседание geçirdik Совета старейшин. Da обращать ederiz внимание primarların, nesnelerin. Düşününüz, çekediniz şindi düşünmää. Neylän yardım etmää te bu insannara, ani makar ikişär, üçär skladometra odun. Kömür beki var, возможность, nesä. Te afedin, buradan isteerim taa geniştän annatmaa, çünkü bilersin, ani bıldır kömür 11, 12 bindi tonu, ama te bu günnär Oreşka kömürü bir tonu 6000 ley eder. Söleyecez, ani yarı o kadar, ama çekedecek suuk havalar, sanêrım, ani iki o kadar kalkaceklar. Ama bir dä söleyecez, yaşlı insannarda büünkü gün pensiya yok 6000 alsın deyni, söleyecez, makar ki bir ton kömür. O bir tonda ne kadar vakıda edecek? Onun için bu problema lääzım çözülsün çoktan, ama mayalez şindi, açan kaldı az vakıt, bir ay kadar. Zem, görersin, dışarda sabaylän serin, avşamneyin dä serin, çekecek insan yavaş-yavaş yakmaa, ama neylän yakmaa, neylän ısınmaa, te bu problema. Te bu büük problema, büük problema. Biz uje te neredä gideriz, biz uje açıklêêrız bu soruşları. Sorêrız, bizim primara da sorêrız. Başka küülerdä dä. Sanêrım, ani Vasiliy Romanoviç tä kalmêêr bir tarafta, çünkü her yıl o düşüner herbirinizi sizi. Dooru. Da bän sanêrım, ani o şindi gezer, kim ne herbir kapılara düüyer, annadêr, ani lääzım yardım yaşlı insannara. Çünkü o kadar çok yok bu insannar bizim Gagauziyada, lääzım düşünmää, ani herkezimiz, biz dä gideriz hep bu yaşlara karşı. Da büünkü gün biz dä lääzım nesoy kuvetlerimizä görä yardımcı olmaa sizä. Da ani lääzım düşünsünnär bu insan için. Te şkolalarda, taa büük учебный заведенияларда düşünerlär biraz-biraz uşaklar için. Ama te yaşlı insannar kaldılar kendi başına. Kendi problemaları. Kendi problemaları. Kendi problemalarını kaldılar. Da biz savaşêrız te bu, açıklêêrız te bu soruşları. Çünkü bizim öndercilär düşünmeerlär, ani onnar da ihtärlayaceklar. Allahtan varsa yaşamaa. Dooru. İstämeerlär onnar düşünmää. Te onnar te şindi çekedeceklär gezmää. Çekedeceklär gezmää deyni onnara lääzım olacek рабочее место. Sayêrım, ani büük yaşta insannar pek kısmetli o üzerä, ani etişerlär bu yaşlara, çünkü çoyu bu zamannaradan etişmeer, bileriz hepsimiz. Kısmetli mi sayêrsınız kendinizi, Afanasiy Födoroviç? Şükür. Şükür, büün var возможность çalışmaa da, hem yardım etmää dä. Da biz, ani te toplanêrız, te совет старейшин toplanêrız, biz göstereriz kendimiz dä, ani durmaa bir erdä fayda olmayacek. Kendin dä olacan uyvaşık. Ama açan tölä te gezeriz, ne isteeriz, bu pek islää. Bän isteerim birazcık gitmää taa geeri. Te o Sovet Birliin vakıdına. Bän çalıştım, кроме всего прочего, ani te çok komsomolda, raykom komsomolda da, raykom partiyada da. Raykom partiyada 1,5 yıl. Bän orada отвечать edärdim за преемственность поколений. Te bizdä, istämeerim pek sölemää, ama te komanda, deerlär, команда профессионалов. Gelecek. Beki gelecek. Ama neredä o profesionallar olaceklar? Ozaman bizim o vakıtta te bän cuvap edärdim te bu soruşu. Herbir руководителин, herbir председатель колхоза, herbir главный специалист vardı dublör. Da bu vardı bu spisok ispolkomda da, raykom partiyada da. Da sade возникать edärdi bir soruş, ani te lääzım diiştirmää te bunu. İli pensiyaya çıktı, ili neysä. Уже vardı hazır kandidatura. Şindi te naşey olêr bizim bu Народный Хуралda. Bu утверждение членов исполкома. Te bölä te karıştırêrlar her gün. Ama bän orada az görerim profesional. Bän orada birkaç gördüm, ani onnar diil, ani olsunnar при должности, ama yakın da olmasınnar orada. No, bu уже başka soruş. Biz yazdık kiyat, ya, Vasiliy Romanoviç передавать etti уже исполкома, приёмную исполкома. Ani biz isteeriz buluşmaa başkannan. Afanasiy Födoroviç, var taa birkaç soruşum, isteerim cuvap edäsiniz onnara da. Yaklaşêrlar erindeki seçimnär, neredä lääzım olacek kasım ayın 5-indä ayırmaa Gagauziyanın herbir yaşamak erinä primarları hem nasaatçıları. Ne kadar önemli pensionerlär için seçimnerä çıkmaa? Deerim, основная масса, kim geler bu seçimnerä. En aktiv katılêrlar kim o? Te bu kategoriya yaşlı adamnar. Da onnarı diil lääzım unutsunnar te bunnar, kim isteer olmaa büük naçalnik, büük tä любой naçalnik. Unutmasınnar. Onnar gelerlär seçimlerä. Pek bana geler, hayırsız geler, ani te bizim te bu yoktu bölä. Te deerim, bän 29 yıl çalıştım banka sistemada. Yoktu bu nesnelär, te bu paketlär, para, hem türlü şeylär. Bän bunu da söleyecäm. Bunu da söleyecäm. Te taa, deerim, 5 yıl, 92, 97-nci yıl çalıştım Gagauz bankta. 97-dän Banka Suçalıda, direktor filialı Komrat Banka Suçalı. Где-то 6, 7, bir 10, 12, 13 yıl nicä çekettilär te bu te vermää para. Bozdular bizim insanı. Bozdular. Az var ölä dä, no var ölä dä çok neştä. Bana gelärdi te bu kandidat deputatı, söleyecäm, şindi bän uje sakınmêêrım sölemää bu işleri. Diiştirärlär, diiştirmää bankta para, eni olsun. Ama çoyu diiştirärdi 50-şer, 50 ley, nu, üzlük, 100 ley, 200 ley, bütün, siirek kim diiştirärdi. Bän deerim, neçin ölä az bu? Bendä var 500-lük tä eni, 1000-lik tä eni var. Vererim ne kadar istärsän. Diiştir. Var kimsey, açan därdi te bölä te, etecek ona 50 dä. Onnar, bu töbelä nesnelär. Вообще, yakın da diil lääzım da olsunnar. Onnar da pek tä olmadılar. Tölä te bu kормушкада. Ama bizim insan, açan görer te bu nevoyaları, açan görer, unudêr hepsini dä. Всё равно geler seçimä da verer kendi sesini. Verer kendi sesini. Şindi dä ölä olacek. Şindi dä ölä olacek. Хотя çoyu şindi, çok var, ani deerlär, gitmeyecäm, ne var fayda? Ne soy fayda, açan bizä bir şeylän yardım etmeerlär. No biz, te bän dä hepsini, lääzım gelmää. Lääzım gelmää dä ayırmaa te o insanı, kimin biraz canı acıyêr te bu fukara. Tamam, benim soruşum şindi baalı olacek maasuz bununnan. Siz nicä büük yaşta bir insan, angısı kendi yaşamasında çok çalıştı, çok gördü, büük opıtı var, sölesiniz, ne soy kriteriyalar lääzım olsunnar primarlarda hem dä nasaatçılarda? Geldiinän seçimnerä ne insan ilk esaba lääzım alsın? Olsun akıllı, olsun fikirli, olsun душевный. Cana yakın. O canı az için diil sade insan için, ama te o, ani gezer yanımızda dört bacaklarında da. Te onnar, te o insan, kim görer, ani nevoyada te o kedicik mi, köpecik mi, onda islää отношение yaşlı adamnara da, kendi anasına, bobasına da ne islää. Da bän gençlerä dä, bizdä islää genç nesleri var pek çok. Ani o kadar adam annêêrlar te bu soruşları, te bu nesleri. Ama onnar az kaldılar. Onnar çoyu gittilär buradan. Çoyu gittilär. Hem akıllı, hem nesleri, ani üürettilär islää, bitirdilär высшее учебное заведение. Onnar burada işlämeerlär. Onnar çalışmêêr, onnarda yok iş. Onnar bulamêêrlar kendilerini burada. Da te onuştan burada te o primar, te o deputat, te o sovetnik, kim şindi koyacek kendisinä ţel geçmää orayı da olmaa orada, düşününüz birazcık insan için dä. Zerä onnar yaptılar bu bogatsiyaları. Onnar te bizim vakıdımızda oldu hepsi te bu nesneler, naşı var. Var mı şindi makar bir дом культуры, bişey, ani yapıldı şindi, bu vakıtlarda. Varmış bir ferma, bişey, yok. Kafe, bar, te bunnar var. Te bunnar спасибо. Ama naşey. Afanasiy Födoroviç, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, söleyecez gelän seçimnerä karşı. Saygılı gagauz yaşayannar, kaybetmeyiniz umudu. Kaybetmeyiniz umudu, ani gelecek yortu bizim dä sokaa. Olacek taa islää. Olacek, bölä yok nicä, bölä işçi insannar, hem yaşlı adamnar, ani şindi dä çalışêrlar, şindi dä kazanêrlar, şindi dä yardım ederlär kendi uşaklarına. Hem onnarın uşakları yardım ederlär yaşlı kendi anasına, bobasına. Yok nicä kaybelsin, yok nicä, hem diil sade yok nicä, hem diil lääzım yaşasın prost. Ona başka uur lääzım. Ama bu зависит eder hepsimizdän. Birliktän. Olmaa taa yakın biri-birimizä. Kötülämemää biri-birimizi. Açan toplanêrlar da bizim bu halk topluşu da. Düşününüz birazcık, açan siz çekedersiniz baarmaa, yapmaa şamata. Bu bir taraftan pek diil gözäl. Bizdän gülerlär çoyu. Deerim, bana telefon açêrlar Brişandan da, Benderidän dä, Krivulyandan da, neredä bän çalıştım, işte. Deerlär, methederlär bizi. Bir taraftan da deerlär, neçin sizdä ölä yok annaşmak, neçin bu, neçin bölä olêr. Bulunuz общий язык, te şindi te ispolkom ayırdı narod onu. Ayırıldı. Nicä siz ayırıldınız, bulunuz общий язык, bulunuz konsensus. Olunuz birliktä. Olunuz birliktä da ölä sade var nicä gitmää ileri. A biz, te, yaşlı adamnar, biz kuvedimizä görä yaptık, yapêrız, yapacez da yardım bizim bu yaşlı insannara. Afanasiy Födoroviç, umutlanacez, ani büünkü bizim başkanımız Evgeniya Aleksandrovna Guţul siiredecek bu programayı da sanêrım, ani esaba alacek sizin problemalarınızı da kolayına görä yardımcı olacek sizä geçirmää gelän kışı da. Saygılı siiredicilär, isteerim sölemää, ani Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Hem getirmää taa bir sıra sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatının temsilcisi Afanasiy Födoroviç Kıvırcık, angısı açıkladı kendi bakışını büünkü durum için. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.